Gila, kok bisa begini ya? Oke, ceritanya kami dapat proyek perbaikan tangki panel fiberglass yang usianya lebih dari 1 dekade. Klien jarang rawat tangki, lalu awalnya cuma rambes kecil. Tapi pas dicek lebih detail, ternyata baut-bautnya udah karatan parah. Ini bikin sambungan longgar dan kebocoran yang baru. Makanya di kasus ini, solusinya bukan cuma tambal bocor, tapi harus pakai metode lining fiberglass atau langkah terakhir harus langsung ganti baru. Kalau tangki fiberglass kamu udah berumur, jangan nunggu bocor besar. Cek rutin itu jauh lebih hemat. DM kami jika ingin perbaikan produk fiberglassmu.